Şewitandin û mandalekirina nasnameya ol û etnîkên yê dewlemende a gelê Kurd in evana. Hevpeymana Lozanê ya ku di 24 ê Tîrmihê de çerxeke di ser re derbas bûye. Ew hevpeyman ya ku rêdana mandala û tinekirina gelê Kurd da. Her wiha li derbarê mandalekirina mafên mirovî û rewa yên ku Xwedayê paybilind ew dane gelê Kurd, gelek dewlet û hêzên herêmî vê siyasetê vê siyaseta dewleta Tirk dipejirînin ku bi behaneya ku bi vê hevpeymana komkujî û jenosaydê hewl didin ku şaşitiyên xwe di riya tinekirina berxwedan û tekoşîna rizgariyê ya gelê Kurd binixumînin û wê bi terorê tawanbar dikin. Di vê kongreya we de ya ku li ser bingeha rêgaza Lê rêgaza bawerkirina ku cihêrengiya îdeolojîk, dewlemendî û cûretiya û hebûna wan nerxên mirovayiyê xurt û bilind dike û bi boneya bihûrandina sedsalan di ser Hevpeymana Lozanê re em we vedixwînin ku hûn Piştgiriya xwestek û daxwazên mirovayî ên gelê Kurd bikin. Bawermendên hêja yên ji hemû ol û baweriyan. Ji aliyê nasnameya civakî ya dîroka dîrokê ve em hemû xwediyê du nasnaman e. Ew jî nasnameyeke nijadî û ya olî ye. Ew her du nûnertiya dewlemendiyekê civakî ya hebûna me hebûna me dikin. Her wiha bawerî, jiyan û rehetiya siyasî li ser bingeha rêzgirtina nasnameya nijadî û ya olî ji her gelî re ye. Ew nûnertiyeke rasteqêne ji nerxên mirovayiyê re ye. Ev ev yek jî ya ku pêdiviya we pê bi sinc, mirovahî, pêşverû û demokrasiyê heye. Tevgera me bawer dike ku çerxa 21ê di Mezopotamya de û li ser bingeha sincên azadiyê dê careke din bilindbûna nerxên mirovayî bibîne û lidarxistina konferansa we ya duyemîn baweriya me bi bi vê yekê xurt kir. Ragihandina kongreya ku ew girîngiyekê didê dozên jin û malbat û pirsgirêkên Jîngehê, her wiha dozên şer, xizanî, bêkarî, nexweşî û tekoşîna ji bo vedîtina çareyan li ser bingeha demokrasiyê û li ser asta ol û îdeolojîk amadebûne ji bo pêkanîna erkên ku tên xwestin digire dest, giringiyeke pîroz e. Di roja me ya îro de divê kesayet û saziyên ku nûnertî û giringiyeke wan ya olî heye erkên xwe yên pîroz û mezin di pêşketina çareyan demokratîk ji doz û pirsgirêkên mirovahî re pêşkêş bikin û nas bikin. Bêguman ronîkirina van erk û Ronîkirina van erk û berpirsyariyan û guftûgokirina wan ji aliyê kongreyê ve cihê rêzgirtin û nerxekî giranbuha ye. Em weke Komîteya Gel û Baweriyan di Koma Civaka Kurdistan KCK de bawer dikin ku jiyana li ser bingeha rastî û mafxêr bedewî ye. Ew bang. Ew bang û naveroka hemû ol û baweriyan e û ew ê ew e ya ku rengê aştî, biratî û hezkirinê li ser têkiliya di navbera ol û gelan de belav dike. Ji ber vê yekê me xwest ku em hest û ramanên xwe bi we re parve bikin û kongreya we ya ku di bin durişmeya Em nerxên xwe yên mirovî bi cûretiya xwe ya ku ew bingeha dewlemendiya me ye bilind bibe. Hatiye lidarxistin. silav dikin. Her wiha me xwest em tekez bikin ku em tev de di tekoşîna ku hûn dikin bi hev re ne û di astengiyên ku astengiyên ku derdikevin pêşberî we û destkeftiyên û serkeftina hûn we pêk aniye bi we re ne û bi we re hevpar in. Bawermendên hêja û delal, bi vê biryara me em careke din silavên germ û pîroz li we û li hemû bawermendên bi bext û nihat ji hemû ol û baweriyên ku lê vexwendina me guhdar dikin, em bi hêvî ne ku tekez dikin ku mirovahî li ser bingeha nerxên mirovî û sincên azadiyê bi piştgirî bi pêş pêşerojeke geş û bextewar li pêş bikeve. Careke din em serkeftinê ji karê we re dixwazin, bimînin di xêr û xweşiyê de, Komîteya Gel û Baweriyan di Koma Civaka Kurdistan de kejeke. Gelek gelek sipas ji bo axaftina mamosta birêz Ebdilkerîm Saroxan. Niha jî em bi hev re li sînevîzyoneke li ser kar û xebat û çalakiyên hevdîtina ol û baweriyên Mezopotamya li bakur û rojhilatê Sûriyeyê bi hev re guhdar û temaşe dikin. والآن فيديو وثائقي عن أعمال ونشاطات ملتقى أديان ومعتقدات ميزوبوتاميا. Navê Kezbanê Zindî û Kar bi Dest. Di 10 û 11ê meha yekan de sala 2022an de li Zanîngeha Rojava Kongra Navnetewî ya Ol û Baweriyên Mezopotamyayê yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hate lidarxistin. Tê de zêdeyî 13 bawerî, ol û kesayetên olî ji hundir û derveyî Sûriyeyê beşdar bûn. Di kongrê de gelek babet hatin gotûbêjkirin û hejmarek biryar û qewetî jê encam da. Girîngtirîn biryar jî ew bû ku pêwendî bi saziyên têkildar ji hundir û derveyî welat re were kirin. Ji ber wê jî serdana perestgeh û berpirsên wan hatin kirin da ku çanda hezkirin, aşîtî û biratiyê di navbera mirovan de belav û xurt bikin û bi hezkirin û xêrê bigihêjin hev û tiştek wan ji hev dûr nexe û her tim yek bin û xwe dûrî gotara kîn û ji nefretê bikin. Paşê hejmarek panêl hatin lidarxistin. Gelek semîner li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê yên cûre be cûr hatin pêşkêşkirin û em beşdarî gelek çalakiyên civakî û çandî bûn û di wan de rola navenda dîtbarî, ol û baweriyên Mezopotamyayê ya cuda û bedew hate diyarkirin. Çimkî Êzîdî, Zeredeştî, Xiristiyanî û Misilman bi mezheb û tîreyên xwe beşdar dibin, radihêjin nameya aşîtî û biratiyê di navbera xwe de dinimînin. Yek ji biryarên kongrê ew bû ku kongre her sal li gorî derfetê were lidarxistin. Ji ber wê jî navendê kar dikir da ku kongra îsal were lidarxistin û derfeta guncaw. ji bo vê yekê were peydakirin. Ji ber wê jî serdana gelek saziyên têkildar ji hundir û derveyê Sûriyeyê kirin û pêwendî bi wan re kir. Her wekî serdana şandeyekê ji Navenda Kongra Îslama Demokratîk, Meclisa Jinê û Yekîtiya Ehlî Beyt ji Libnanê re û pêwendiya bi gelek cihên olî re li wir. Her wekî Koordînasyona Vatîkanê û Navenda Diyaloga Ola û Çandan, her wiha serdana hejmarek cih li Îmaratê jî hate kirin. Her wekî Navenda Lêkolînên Biratiya Mirovî û Mala Malbata Îbrahîmî û ji bilî wan jî cih û navenda. Em ji Yezdanê mezin û hezkerê xêrê bi hêvî ne ku berê her kesî bide xêrê û navenda tîpara ol û baweriyên Mezopotamyayê her tim menareya xêrê be û cihê kombûna tevahiya evîndarên aşitî û biratiya mirovan be. Komîteya Amadekar ya Kongra Navnetewî ya Dîtbar Ol û Baweriyên Mezopotamyayê ya Duyem. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآن لدينا برقيات تهنئة بسم الله الرحمن الرحيم لا فرحة تضاهي فرحة هذا التجمع الذي يجمع بالوجوه الطيبة الحسنة في هذا المكان والحدث الجلل الكريم وهو ملتقى أديان ومعتقدات ميزوبوتاميا في شمال شرق سوريا باسمي وباسم مؤسسات المرأة في المؤتمر الإسلامي الديمقراطي ناحية شدادي نبارك ونهنئ انعقاد ملتقى أديان ومعتقدات ميزوبوتاميا في شمال شرق سوريا لانعقاده الثاني تحت عنوان بإخوة الأديان نرتقي بالقيم الإنسانية. نقدم لكم أسمى آيات التهاني والتبريكات بحلول مؤتمركم الثاني نتمنى لكم التوفيق والنجاح وتحقيق أهدافكم. رئيس الحزب الديمقراطي الكردستاني غرب كردستان الدكتور وليد دياب مير. الأخوة في ملتقى أديان ومعتقدات ميزوبوتاميا نهنئ لمؤتمر تهنئة لمؤتمركم النجاح لما فيه خير شعوب ومكونات المنطقة حزب الحداثة والديمقراطية لسوريا. والآن استراحة لمدة 20 دقيقة. Niha jî em navberekê bi qasî 20 deqan didin hêde saet 11 em bi hêvî ne ku her kes dîse vegerê salê.